bijak. Indakemingna ripengrang da·aldewan na·simang video-ko bone niangna sakantikon mitelamo. Inimingna gital mande ong·chibodewan subscribe on·ako gisik·na gita gualnabemo. Inimingna da·alni video-de iasan, sakantikon chakchike nianina mitelamo, iniming da·o chinga re·pilaengjok. Bye bye mo.